A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ndau wuov ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv ndau wuov hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx ndau wuov Ging-Sou yiem dienx taaih, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux borqv jienv dongh Bide njaaux mbuo yiem 2 Bide 3 zaang 10 mingh taux 13 yiemc, dongh gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Mbuo aengx mangc muonc deix taux naaiv deix jauv, weic zuqc naaiv norm hnoi se longc jienv haic nyei hnoi, dongh mbuo oix zuqc mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Benx da'nyeic nzunc zunh doz waac dongh mbuo gorngv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo longc deix ziangh hoc hnamv taux naaiv deix jauv. Mbuo maaih ziex nyungc dongh yiem naaiv baamh gen oix zuqc hnamv, oix zuqc corngh. Mv baac ih hnoi mbuo oix zuqc hnamv taux Ziouv daaih nyei naaiv norm hnoi maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo. Weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh sienx naaiv deix jauv? Weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc mbenc ziangx weic Ziouv daaih nyei hnoi? Weic haaix diuc Ziouv daaih nyei hnoi maaih jaax-zinh fai longc jienv bun taux mbuo nyei maengc? Weic naaiv se longc jienv haic bun taux meih caux yie dongh sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv Bide lengc jeiv fiev taux naaiv deix jauv weic bun sienx Tin-Hungh nyei mienh souv wuonv, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih ni maaih lamh hnamv yiem Ziouv daaih nyei hnoi fai? Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc orqc, yiem 2 Bide, 2 Bide 3 zaang 10 mingh taux 13 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc, meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh yaac gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux. Yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi daaih siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Yiem lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc douz buov yuqc nzengc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac mbuox zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv zingh daux gaux. Tov Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih hlo jiex, hlang jiex, cing-nzengc jiex, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac za'gengh benx zien leiz, za'gengh nqamv zuiz mbuo nyei hnyouv, dongz zuiz mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh, taux Ziouv daaih nyei hnoi ndongc haaix gamh nziex bun maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi, haih maiv la'kuqv taux Ziouv daaih nyei hnoi, bun yie mbuo mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx bun baamh gen kuonx hnyouv, baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc, baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc, zinh nyaanh, baeng zuqc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo maaih cong-mengh, haih hnangv haaix nor liuc leiz ganh nyei maengc, mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong, bun ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv taux ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv ganh korv-lienh, bun ninh mbuo haih liuc leiz ganh nyei maengc, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz dorh yaac tengx yie haih nitv fatv Ziouv, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, haih porv mengh, haih longc naaiv douc Ging-Sou porv mengh, zunh doz bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yaac haih goiv yienc ganh nyei maengc, ei Ziouv buatc, ei Ziouv oix nyei za'eix. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou nyei waac hnangv mueiz-dorngh, gaam haic nyei mueiz-dorngh, kuv haic nyei mueiz-dorngh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh longc naaiv deix mueiz-dorngh yungz mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux. Ziouv daaih nyei hnoi, dongh Bide gorngv taux weic orn sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi hnangv haaix. Weic naaiv ih hnoi mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv haaix. Da'yietv, Ziouv daaih nyei hnoi se hnamv maiv zaaic nyei hnoi. Hnamv maiv zaaic, hnamv maiv taux. Ziouv daaih nyei hnoi da'nyeic se benx zuqc mietc nyei hnoi. Da'faam, Ziouv daaih nyei hnoi se benx siang-lungh siang-ndau nyei hnoi. Weic naaiv Ziouv daaih nyei hnoi dongh meih caux yie zungv hnamv maiv zaaic. Yiem da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv zuqc douz buov qui njuqc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv daaih nyei hnoi ziouc hnangv janx-zaqc daaih nyei hnoi, dongh meih caux yie zungv hnamv maiv zaaic gorngv ninh oix daaih taux. Mienh muoz-doic, maiv haaix dauh hiuv duqv janx-zaqc oix bieqc daaih luv meih nyei biauv haaix zanc. Meih hiuv nyei fai? Maiv haaix dauh janx-zaqc mbuox ndaangc meih fai gorngv ninh ih hnoi dongh naaiv norm ziangh hoc oc, yie oix bieqc mingh luv meih nyei biauv. Maiv maaih. Se gorngv maaih nor, naaic maiv zeiz janx-zaqc. Naaic se meih nyei doic fai meih nyei nduov la'gaeng doic mbuox meih oix longc meih ga'naaiv. Janx-zaqc ninh maiv mbuox meih gorngv ninh oix daaih, oix luv meih nyei biauv haaix hnoi haaix norm ziangh hoc. Ninh cingx daaih duqv mbuox heuc janx-zaqc nimc fai bingx jienv bieqc dongh meih caux yie hnamv maiv zaaic nyei ziangh hoc. Weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaiv beiv Yesu daaih nyei hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv janx-zaqc, dongh meih caux yie hnamv maiv zaaic nyei hnoi, dongh meih caux yie zungv maiv hnamv gorngv ninh haih daaih, dongh meih caux yie njien-youh orn-lorqc bungx lorz nyei ziangh hoc, hnamv daaih maiv maaih haaix nyungc cuotv. Mv baac janx-zaqc bieqc daaih luv nzengc, dongh mienh bungx lorz maiv mangc ganh nyei biauv longx, hnamv daaih maiv maaih janx-zaqc. Janx-zaqc cien mangc haaix norm biauv dongh biauv-ziouv bungx lorz, ninh cingx daaih faaux fai cingx daaih bieqc luv norm biauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lungh ndiev mienh ih jaax hnoi, meih hnamv daaih mienh duqv mbenc ziangx zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi fai? Mbuo haiz fienx, mbuo mangc liuz, maiv daan sienx Ziouv fai maiv sienx nyei mienh, maiv sienx nyei Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, se mbuo maiv gorngv taux. Ninh mbuo maiv hnamv taux mbenc zuov Ziouv daaih lorqc. Mv baac dongh mbuo hnamv taux lengc jeiv nzauh jiex se dongh hiuv duqv Tin-Hungh aengx oix daaih nyei hnoi, hiuv duqv sienx Yesu nyei mienh, hiuv duqv Yesu aengx oix daaih da'nyeic nzunc nyei mienh, corc aengx bungx lorz ganh nyei maengc, corc aengx maiv mbenc ziangx, corc aengx maiv hnamv taux Yesu daaih nyei hnoi, corc longc ganh nyei maengc, sueih ganh nyei eix, zoux ei ganh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc. Weic naaiv meih caux yie oix zuqc mbenc ziangx, oix zuqc mbungh jienv. Ih hnoi Yesu oix daaih mv bei, njang hnoi Yesu oix daaih mv bei, hitv dangh Yesu aengx daaih mv bei, ih zanc oix daaih mv bei, dungx maiv hiuv. Naaiv se hnangv janx-zaqc. Hnangv naaic meih caux yie cingx daaih oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbenc ziangx, gorngv Ziouv daaih ih hnoi, Ziouv daaih ih zanc, yie a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv sienx kaux meih, yie duqv sienx liuz Yesu, yie sienx wuonv, yie corc sienx nyei, yie corc gan longx Tin-Hungh. Naaic se meih caux yie nyei gong. Yesu daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc. Ninh oix daaih siemv nyungc-nyungc nyei zuiz. Nyungc-nyungc ziouc buov qui nzengc. Ging-Sou gorngv lungh ndau oix zuqc njunh njunh nyei jiex nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, taux wuov norm hnoi, meih hnamv daaih meih mbenc ziangx fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv mbenc ziangx. Da'nyeic, Ziouv daaih nyei hnoi benx zuqc mietc nyei hnoi. Ziouv daaih nyei hnoi benx zuqc mietc nyei hnoi. Ging-Sou gorngv lungh caux ndau haaix nor, lungh zuqc jiex nzengc, yietc zungv zuqc buov qui, buov yuqc, ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Maaih leiz gorngv, se gorngv Ziouv Yesu aengx daaih, Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, se nyungc-nyungc oix buov qui nzengc. Lungh ziouc jiex nzengc. Ndau, yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, nzutv zunv se lungh ndiev nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv maiv maaih hnangv Noyaa nyei lungh ndiev. Mbuo jangx duqv nyei fai? Wuom yiemx lungh ndiev nyei ziangh hoc, Tin-Hungh njoux cuotv Noyaa nyei hmuangv doic, dongh gan sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Naaiv norm fangx se beiv ih jaax hnoi. Loz-hnoi Tin-Hungh longc wuom, mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc douz. Longc douz buov qui nzengc nyungc-nyungc, cuotv liuz sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, cuotv liuz gan Tin-Hungh nyei mienh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv daaih nyei hnoi za'gengh gamh nziex haic nyei hnoi, weic zuqc nyungc-nyungc oix zuqc mietc nzengc. Naaiv se maiv zeiz yie gorngv nyei waac. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Yie kungx longc Ging-Sou nyei waac zunh cuotv mbuox mienh muoz-doic gorngv, mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu nor, meih oix zuqc goiv hnyouv oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi, ninh oix mietc nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv meih maiv sienx ninh nor, ninh mietc meih aqv. Taux wuov norm hnoi meih maiv maaih waac haih jaiv sinx. Mv baac se gorngv ih zanc meih goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, guangc zuiz, kaux ninh, lorz ninh nor, taux Ziouv daaih wuov norm hnoi meih mv zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo haih mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi. Setv mueiz da'faam norm hoc-dauh, Ziouv daaih nyei hnoi benx siang-lungh siang-ndau nyei hnoi. Yiem 13 yiemc, mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Haa^le^lu^yaa! Laengz zingh Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Bide fiev setv mueiz 13, mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau. Mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov lungh maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Meih caux yie zuov siang-lungh siang-ndau nyei fai? Meih caux yie zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih korv-lienh njoux mbuo nyei fai? Zipv mbuo nzuonx mingh yiem tin-dorngh nyei fai? Meih zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei fai? Weic zuqc siang-lungh siang-ndau aengx daaih taux se taux nqa'haav laai nyei hnoi. Ninh mbenc ziangx weic meih dongh sienx ninh nyei mienh. Ninh maiv zeiz mbenc weic dongh maiv sienx nyei mienh. Hnangv naaic ih hnoi se gorngv meih oix mingh yiem siang-lungh siang-ndau dongh Tin-Hungh mbenc ziangx nyei dorngx, dongh Tin-Hungh oix dorh daaih bun lungh ndiev mienh nor, meih ih hnoi oix zuqc haaix nor? Ei Ziouv laengz nyei waac zoux. Oix zuqc sienx kaux ninh. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Meih cingx daaih haih bieqc siang-lungh siang-ndau dongh Ziouv laengz daaih nyei dorngx. Laauc Yaangh Sou 21 zaang, Ging-Sou hnangv nor gorngv, setv mueiz siang-lungh siang-ndau. Yo^han benx Tin-Hungh nyei gong-zoh, Yesu nyei gong-zoh, fiev naaiv zeiv fienx benx nqa'haav laai wuov dauh gong-zoh, dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh duqv buatc taux nqa'haav oix maaih haaix nyungc cuotv. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev Laauc Yaangh naaiv buonv sou, bun meih caux yie lomh nzoih caux doqc duqv bieqc hnyouv taux siang-lungh siang-ndau se oix hnangv haaix. Weic naaiv yie oix doqc bun mbuo muangx. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv mingh taux feix Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. Yie yaac buatc wuov norm cing-nzengc zingh, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei weic siang-laangh nor. Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem lungh heuc daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se yiem baamh gen mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix caux ninh mbuo yiem yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Haa^le^lu^yaa! Ceng Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Aamen. Laengz zingh Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Meih doqc liuz naaiv douc Ging-Sou, meih haiz liuz naaiv douc Ging-Sou, meih haiz hnangv haaix nor? Haiz ceng Tin-Hungh nyei fai? Haiz a'hneiv haic nyei fai? Dongh maaih hnoi Ziouv mbenc ziangx kuh yiem jiex nyei dorngx bun meih. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv nyei wuom-mueic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nzunc mbuo nyei wuom-mueic liouc cuotv weic zuqc mbuo ganh nyei zuiz, weic zuqc liouc cuotv weic zuqc fu'jueiv domh mienh fun-faqv baamz zuiz fai leih go Tin-Hungh. Mbuo nyei wuom-mueic liouc cuotv. Nzunc baav liouc cuotv weic zuqc jomc kouv ga'naanh, fai zuqc baengc hoic, zuqc mienh hoic, wuom-mueic liouc cuotv. Camv haic nyei. Dungv maaih mienh gorngv liouc gorx wuom-mueic zungv haih nqaai nzengc. Zeiz nyei, mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc liouc wuom-mueic. Nzunc baav mueic liouc gorx dungv nqaai nzengc mv baac corc maiv haih tengx duqv haaix nyungc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz nyei waac zien. Tin-Hungh maiv zeiz mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh guangc mbuo. Se gorngv meih caux yie sienx ninh nyei mienh, naaiv se Ziouv laengz nyei waac, mienh muoz-doic. Ziouv daaih nyei hnoi, weic sienx ninh nyei mienh nor, bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, weic zuqc ninh oix sortv meih nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Ziouv daaih nyei hnoi yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic. Mbuo lungh ndiev mienh biaux maiv duqv daic. Maiv gunv auv nqox fu'jueiv, mbuo hnamv haic nyei mienh, oix zuqc leih mbuo ndaangc, fai mbuo oix zuqc leih mbuo ganh nyei fu'jueiv ndaangc, mbuo ganh nyei domh mienh ndaangc. Mouz laanh mienh biaux maiv duqv daic. Mv baac taux Ziouv daaih nyei hnoi, maiv maaih haaix dauh daic, weic zuqc nyungc-nyungc goiv yienc nzengc mi'aqv. Ging-Sou aengx gorngv maiv maaih haaix dauh nzauh. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv lungh ndiev maaih haaix dauh maiv nzauh? Maiv gunv butv zoih mienh mv baac nzauh. Maaih nyaanh camv maiv hiuv duqv haaix nor longc, maiv hiuv duqv fu'jueiv daix jaax mborqv jaax, maiv duqv hiuv duqv oix zuqc mingh hietv haaix, hietv jienv nza'heix janx-zaqc nimc, nza'heix dingx laaih. Ih jaax hnoi mienh nyei nyaanh yiem jienv nyaanh lamz, zungv zuqc mienh nduov, sorqv mingh, baeng mingh, nimc mingh, ga'laaic duqv yiem nyaanh lamz longx aqv. Nzunc baav mienh dungv haih sorqv duqv mingh nyei. Mienh muoz-doic aac, nzauh nyei fai? Mv baac yiem Tin-Hungh daaih nyei hnoi maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Ziouv daaih nyei hnoi benx siang-lungh siang-ndau nyei hnoi weic meih caux yie. Yiem wuov norm hnoi meih maiv zuqc mun, maiv zuqc nyiemv. Zeiz nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo mun, mbuo nyiemv, mbuo nzauh, mbuo kouv. Maaih ziex nyungc bun mbuo nyiemv nzauh kouv. Mv baac siang-lungh siang-ndau daaih taux, Ziouv laengz nyei waac, yiem wuov norm hnoi naaiv deix jauv jiex nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mienh muoz-doic aac. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux meih caux yie, dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv meih ih hnoi nzauh nyiemv kouv ga'naanh, maiv lamh hnamv yiem naaiv baamh gen, weic naaiv Ging-Sou nyei waac cingx daaih bun meih maaih lamh hnamv. Ziouv laengz nyei waac cingx daaih bun meih caux yie maaih lamh hnamv. Mbuo yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh yaac mv funx bun mbuo yiem naaiv baamh gen yietc liuz. Yiem naaiv baamh gen bun mbuo maiv lamh hnamv nyei, weic bun mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen nor, mienh maiv lamh hnamv yiem tin-dorngh. Mienh kungx hnamv taux naaiv baamh gen nyei jauv hnangv. Zeiz nyei fai? Se gorngv meih maaih lamh hnamv naaiv baamh gen, hnamv taux wuov hnamv taux naaiv, maaih wuov maaih naaiv bangc kaux duqv nor, meih maiv maaih lamh hnamv, meih maiv hnamv taux Tin-Hungh. Meih nyei hnyouv, meih nyei ziangh hoc, meih maiv maaih qangx hnamv taux Tin-Hungh, weic zuqc meih njien-youh orn-lorqc, meih maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Meih zuqc maiv qiemx zuqc Tin-Hungh, zien nyei fai? Zien haic nyei, mienh muoz-doic aac. Se gorngv meih mangc gaax, mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mienh, se gorngv njien-youh orn-lorqc nor, mbuo maiv qangx lorz Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh muoz daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc se dongh ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc, ninh mbuo jomc kouv ga'naanh fai ninh mbuo buangh zuqc ging-borqc, ninh mbuo nyei cun-gaeng ndortv nzengc, ninh mbuo maiv maaih haaix lamh kaux bangc, maiv lamh bangc haaix aqv. Cingx daaih Ziouv Tin-Hungh aac, cingx daaih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh maiv zeiz? Weic zuqc ninh mbuo maiv lamh hnamv yiem naaiv baamh gen nyei jauv, ninh mbuo cingx daaih haih buatc Tin-Hungh, cingx daaih haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Mv baac se gorngv haaix dauh hnamv yiem baamh gen, ninh maaih lamh hnamv yiem ninh nyei zinh nyaanh, maaih lamh hnamv yiem ninh cun-gaeng, maaih wuov maaih naaiv, dongh ninh hnamv kaux bangc duqv naaiv nyungc mienh, maiv maaih ziangh hoc mingh lorz Tin-Hungh, maiv maaih ziangh hoc haih doqc Ging-Sou daux gaux lorz Tin-Hungh, weic zuqc ziangh hoc jaaix haic, bun taux naaiv deix jauv, mv baac maiv maaih ziangh hoc hnamv taux Tin-Hungh, dongh maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Naaiv za'gengh zienh haic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai yiem fingx-fingx lungh ndiev mienh nyei maengc. Mienh muoz-doic, maiv sienx mbuo zaah mangc, mangc taux meih ga'hlen nyei mienh, mangc taux lungh ndiev mienh nyei hnyouv se hnangv haaix, hnangv Ging-Sou gorngv nzengc hnangv nyei, mienh muoz-doic. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun meih caux yie mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi, bun duqv laengz zingh Tin-Hungh taux wuov norm hnoi yietc liuz baengh orn. Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh, mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Ging-Sou gorngv mengh, yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh. Mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei biauv, maiv maaih yietc liuz wuonv nyei cun-gaeng, maiv maaih yietc liuz wuonv nyei mengh dauh, maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zinh nyaanh. Mv baac mbuo lorz yietc liuz wuonv nyei zingh yiem tin-dorngh njiec daaih. Mbuo lorz dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo lorz dongh maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh, wuonv haic nyei Tin-Hungh, naaic se yiem tin-dorngh daaih, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide kuinx sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem ninh nyei ziangh hoc, yiem wuov norm lungh ndiev zuqc ging borqc zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv lamh hnamv ninh mbuo siouc kouv, maaih nyiemv maaih nzauh maaih kouv zeiz nyei, ninh mbuo zuqc buangh naaic deix jauv. Mv baac dongh ninh mbuo buangh nyei se gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh, dongh Ziouv laengz nyei ngaengc waac, maaih lamh hnamv taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi daaih zipv ninh mbuo dongh sienx nyei mienh nor, bun ninh mbuo maaih qaqv, haih borngz duqv hingh, haih diev duqv hingh taux zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo haih diev jienv kaux wuonv Tin-Hungh, maiv guangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv maaih hnoi Ziouv Yesu oix zipv ninh mbuo nzuonx mingh yiem tin-dorngh kuh yiem jiex nyei dorngx. Naaiv lungh ndiev se oix zuqc dangh baav jiex hnangv. Zeiz nyei mbuo zuqc siouc kouv, zeiz nyei mbuo zuqc liouc wuom-mueic, zeiz nyei mbuo zuqc buangh ging borqc, mv baac maiv lauh, nyungc-nyungc oix jiex nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Meih ni, meih maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem haaix? Meih maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem Ziouv daaih nyei hnoi fai? Yiem Ziouv mbenc ziangx nyei dorngx fai? Dongh Tin-Hungh mbenc ziangx nyei tin-dorngh fai? Weic naaiv meih sienx Yesu nyei mienh, yie sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc yiem naaiv baamh gen maiv dungx la'kuqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv hnamv maiv zaaic nyei hnoi. Weic naaiv meih caux yie oix zuqc mbungh jienv hnangv janx-zaqc daaih nyei hnoi, mbenc ziangx zuov Ziouv. Hnangv Yesu gorngv nyei waac-beiv, 10 dauh siang-mbuangz oix zuqc mbenc ziangx zipv Ziouv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi maaih biaa dauh siang-mbuangz mbenc ziangx siang-laangh daaih nyei ziangh hoc duqv caux mingh. Baengc biaa dauh maiv duqv mbenc ziangx, maiv duqv mingh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi fai? Ziouv daaih nyei hnoi meih hnamv maiv zaaic. Mv baac se gorngv ih hnoi meih mbenc ziangx, ih hnoi meih mbenc ziangx liuc leiz ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi, maiv gunv hnamv zaaic maiv zaaic mv baac a'hneiv duqv buangh, a'hneiv duqv caux Ziouv yiem. Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv zuqc mietc nyei hnoi. Hnangv naaic se gorngv meih maiv mbenc ziangx, meih maiv duqv liuc leiz ziangx meih nyei maengc, taux Ziouv daaih nyei hnoi se zuqc mietc nyei hnoi, maiv zeiz goiv hnyouv guangc zuiz nyei hnoi. Ih hnoi se dongh goiv hnyouv guangc zuiz nyei hnoi. Ih hnoi se dongh benx meih oix zuqc sienx Yesu nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux Ziouv daaih nyei hnoi maiv maaih qangx duqv koiv hnyouv, weic zuqc wuov norm hnoi se zuqc mietc nyei hnoi. Lungh ndau zuqc mietc nzengc, nyungc-nyungc baamh gen zuqc siemv zuiz, zuqc mietc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv daaih nyei hnoi se benx siang-lungh siang-ndau nyei hnoi, dongh Ziouv mbenc ziangx weic sienx ninh nyei mienh, weic dongh kaux ninh nyei mienh, dongh maaih yietc liuz ziangh maengc kaux ninh, sienx ninh, goiv hnyouv nzuonx lorz ninh nyei mienh. Ziouv daaih nyei hnoi se Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh weic bun sienx ninh nyei mienh. Mbuo zuov jienv oix duqv buatc njang-laangc nyei tin-dorngh, mbuo oix duqv taux Tin-Hungh yiem, dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Hnangv naaic meih caux yie, mbuo cingx daaih maaih njien-youh orn-lorqc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, mbuo cingx daaih hiuv gorngv Ziouv daaih za'gengh benx longc jienv haic nyei hnoi. Za'gengh dongh bun mbuo tengx mbuo maaih lamh hnamv. Maiv gunv ih zanc oix zuqc siouc kouv weic sienx kaux Yesu, maiv gunv oix zuqc zoux gong kouv weic Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv oix zuqc diev jienv, oix zuqc wuom-mueic liouc nqaai weic Tin-Hungh nyei kuv fienx, oix zuqc wuom-mueic liouc nqaai weic jiu-baang, oix zuqc siouc kouv weic jiu-baang, oix zuqc hnamv, oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc tengx mienh, oix zuqc zunh kuv fienx, oix zuqc njoux mienh nyei maengc, korv-lienh mienh, oix zuqc ging-borqc. Mv baac a'hneiv buangv hnyouv buangv eix zoux, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv gorngv Ziouv mbenc ziangx zingh nyeic, mbenc ziangx njang-laangc nyei tin-dorngh bun meih caux yie, dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih haih maaih qaqv, cingx daaih haih maaih lamh hnamv, cingx daaih bun mbuo zoux nyei gong, bun mbuo sienx nyei jauv maaih jaax-zinh, maaih mueix, maaih mengh dauh, maaih mengh hoc fai maaih lamh hnamv. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv oix daaih ih hnoi, njang hnoi. Ziouv oix daaih ih zanc yaac mv bei. Maiv maaih haaix dauh hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Ziouv daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih caux yie oix zuqc zoux nyei se mbenc ziangx zuov Ziouv daaih weic zipv mbuo nzuonx mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Haaix dauh dongh ih hnoi maiv gaengh duqv mbenc ziangx, maiv dungx bungx lorz, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu, haiz Ziouv nyei kuv fienx daaih lauh, mv baac hnamv jienv gorngv, Orv, diex hnoi maanc sienx, diex hnoi maanc sienx. Zuov dangh domh mienh jiex liuz maanc sienx, fai zuov dangh diex hnoi yie oix maanc sienx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh daaih ih zanc ni, meih zuov diex hnoi sienx, meih hnamv daaih meih duqv caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh fai? Tin-Hungh maiv zuov meih. Se gorngv Ziouv daaih nyei hnoi ninh maiv zuov haaix dauh aqv. Mv baac ih zanc ninh bun qangx meih goiv hnyouv. Ninh maiv gaengh daaih se weic bun meih goiv hnyouv, bun meih haiz kuv fienx, bun meih haiz naaiv deix zien leiz. Liuz meih zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux Yesu daaih nyei hnoi ninh maiv zuov haaix dauh, ninh daaih dingc zuiz. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh bun mbuo mbenc ziangx zuov ninh daaih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hnamv haic meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Yie mbuo baamh mienh maiv lamh hnamv yiem naaiv baamh gen. Maiv maaih haaix nyungc dongh yie mbuo haih kaux duqv wuonv. Lungh ndiev goiv yienc tiuv jienv mingh. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei qiex, muangx haiz Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Taux Ziouv oix daaih nyei hnoi, oix zuqc mbenc ziangx. O Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv maiv zaaic nyei hnoi. Maiv maaih haaix dauh haih hiuv se hnangv janx-zaqc daaih nyei hnoi. Weic naaiv, Ziouv daaih nyei hnoi se benx zuqc mietc nyei hnoi. Nyungc-nyungc oix zuqc dingc zuiz. Ziouv daaih nyei hnoi se benx siang-lungh siang-ndau nyei hnoi. Mv zeiz yiem naaiv baamh gen, mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx yiem tin-dorngh daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh. Yie lengc jeiv daux gaux weic dongh maiv sienx Yesu nyei mienh ih hnoi tov meih goiv hnyouv, tengx ninh mbuo goiv hnyouv zipv meih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Dongh sienx liuz nyei mienh leih go Tin-Hungh ih hnoi, Ziouv aac, nqamv ninh mbuo nyie daaih, ken ninh mbuo nzuonx lorz Ziouv, bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Oix zuqc mbenc ziangx, oix zuqc zuov jienv Ziouv daaih. Maiv dungx ngaih, maiv dungx bungx lorz. Maiv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih, mv baac yie mbuo mbenc ziangx. Ziouv aac, laengz zingh meih, dongh bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv daaih nyei hnoi. Maiv gunv ih hnoi yie mbuo buangh nyei sienx hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, fai buangh kouv gan naanh yiem naaiv baamh gen oix zuqc borngz, oix zuqc kaux nyei Tin-Hungh nyei, tov meih korv-lienh nzie jienv yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh wuov. Liuz maaih qaqv haih hnoi jiex hnoi kaux meih, hnoi jiex hnoi maaih qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, goiv yienc ganh nyei maengc, ganh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Haaix nyungc zuiz ndoh jienv yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv hingh jiex naaiv deix zuiz, bun yie mbuo souv jiez sin daaih ngaengc jienv zuiz, bun yie mbuo haih hingh jiex liuz gan jienv Tin-Hungh mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie daux gaux weic naaiv deix ih hnoi yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx haiz naaiv deix qiex nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, korv-lienh ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, ken ninh mbuo souv jiez sin daaih, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo sienx dingc meih, kaux meih, nanv wuonv Ziouv daaih nyei hnoi, liuz bun ninh mbuo haih nitv fatv meih. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.